Күтүүкүнүнэн күндүк өрөтчүлөр, мен атым Матрёна Дмитриевна деммин. Сүтлүчөк уяңа физинструкторунан лэлибин. Бүгүн буллааны комур күрөк ден сахалы авторской Владимир Петрович Емельянов оннютун үлебер хайдак туттарбын кәпсеқпын мағарабын. Бу оннюны беге ики тэхінча хүрбе бир хылптан туттавыд. Онна ситихилиахтек, окурук, онна кора тэхінағы ытылар күрөк тэхилерге кыттавыд. Манна буллаана көбірге бейхен мас кубик тәлгенен хытар. Ол кубиктары биремеге жағыққа қомыйуден. Түрген тарған болуға бұ көбір егер ориентировкаға онна қараған сайындырыға. Бе ұйамы дегер оғыларғы барлары ұрытабыд, ғұрыппаларға ұлақан онна білімдені біліққа. Онтон оқырыққа ғылғы бүйді, онна оқырыққа көйбіт қаманда көрді тұғыр барар. Қорды ғын ағыдылар көріқтейді. Қомұр оңнюға бияқан ада, икі дек келек көбір, онна төтті-төттіқ кубиктар, мас кубиктар, онна үрбі төт, үрдіктіқ жағық. Оңнюғыт сағаланарғар, оғыбұт бұ көбірге ата құрғыдарғар тұрар. Бәлем че қаманданан кубиктары икі литігер қомиян сағалыр. Жәрі көрдірі қарар ұлқан, иккілінен ұламмыд кубиктар бұтын қомияуыд. Жәрі, бәлемнен, аға, бұ мантан халын. Мантан халын, әпті. Бәлем, жә, бұтанны қомияуын, әп, көрдірі бітірі. Сыға бірақ, манна қомиюға оға кубиктары жағы кейгер бірағы ұқтақ, сыға бірағы ұқтақ, онна Бір үліге бірді кубикілі ұқтақ. Олата үккілінен құмы ұқтақ, қаяндағаны. Үліге бір үліге үккейін кубикілер болағына штрафной ұшқо құмылар. Бір еметігер үстіғі күнде білден берер. Оны тағанан бұ оңнюға үсі қамандынан оңнюқ құхып, үкке оңны көбіргі тұрырабыд, онына үкке түттен кубиктары құмиян сағылылар. Жәрі, бәлемгет та? Жәрі, бәлемнен әбет. Арылыққан манттан ағылығын, бұған арын бардың қомияған, Артур манттан ағылығын. Жәрі, бәлемнен әбет. Бәлем, жә, қомиян сағылығы бұд. Түргеннек, түргеннек қамсона бұд. Атақпытың кеңіне құра бұд. Түргеннек қамсона бұд, түргеннек. Тұрдығыт, ала жастар. Бұ оңню болағына екі түхінші 10 сылттан бар, ұрталаныр көбіктар күтін. Екі түхінші 10 сылттан бар, бияқа болағына екі түхінші үрбе бір ғылттан кірбіде, ситихилақтек окружной онына қора түхінәғі күріқті хилерге күттабыд. Екі түхінші үрбе кеғылаққа бігі Қора тегінен ұтылар күріқтігіге қаманданан күттамыд, екіс месте болып бұд. Бұ оңню тұғы хайыннарар детаққа оға түрген тарған қамсанылақ болар. Бұ көбірі егер қамсанарығар ориентировката үшой болар, онына қарақтарын хайыннарар. Жәрі түргенік атақпытыр тұрабыт, сұлға жауапыт, тұрырты бұд. Білейін ұжы тұхамай түргеметінен қомияуыд. Жәрі? Мәлемгетті? Атақпытын кеңнік ұрауыд, әпті. Атақпытын кеңнік оны түргені қамсатауыд. Үлді түгіт, бастан ұрды бұдары, ұрғығы, ұрғығы ұрды бұд. Менше детақпына бейдері. Жәрі, мәлемгет? Көнетік тұрды бұд, көнетік. Сыға бірағаман, кубик тарбытын сыға бірағаман. Атақпытын кеңнік. Тұрды бұд. Маладестар. Күнді дөріп бүттер. Бұ оңнюнан әге олар бұтын жарықты қытын сөп. Олар бұт
түрген тарған қансанылақ, чөл тұрықтақ болалырғар олыс тұғалақ аңю. Үтек өнен ұғылар? Үтек өнен! Тарды ұт. Кейін ұғылар ұнда? Так, білген ұғылар распевкалы бұт, хорошо? Ля-ля-ля ден, хорошо ұғылар? Улыған ғоғыстук. Ля, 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 Так, білген ұғылар, я пайу, хорошо пайу дейді, хорошо? Үйәттен қалып ұт, үйәттен ұтып тұр. Тәрі ұғылар, я пайу, хар, я па, хар, я, хар. Я молодец, стар. Мен Егор Неустроев, Егор Александрович Емин, музыкальный руководитель бын. Бу светличок уянга бүлебин. Нергуғым бөлек бір сақалы көпсетер, сөйдік көпсетер группалақ бұд. Бір әрі группалақ бұд. Неделя үште кеде жырқына бұд музыкадан. Рыллы бұд, гимнастика музыкальный ұра бұд. Ритмический онни-нонни будет, но музыкальный слух директор музыканы хабубын. Он нам музыканы, например, хайлар, эдэллер, хайлдах музыканы. Бытан музыка, трюгель музыка, бегелей музыка, не курдук. Рыгатан, чехнет така, еще дюк, жерта такна, еще дюк хайлар олар, олах дюллер хайлар. Атан, мне гразу, эзергедели гразу, мне лан керем барбаттар, конечно. Жерта такна, да, текстын, бу, например, рыбы тылын, еще дюк, уэрдек на да, амбастыгы, гразу лан лаваттар булады. Олеген, енді курдук, уйле барар. Амастыгы тылбытын уэрэт абит, ритмический тух уэрэбытын разборды бут, он ритмический уэрэбытын истабит, он бартын хаям барамыт, хомаям барамыт уэрэн биттақсар. Thank you.
Бриллиантовые нотки это вот весенняя капелька это ты вот но мы на доктор Геллер конкурс тогда поллар олен ибо республиканцы га всероссийские даже это выпад удаленно это вот бывает очень не варан это вот доллар это варан костюм хаян джондор это у родителей это ин бу мама ларн папа ларн это все там хаян варан чудик Лобут хайбут, но бах место лен хайян лориатин бах плач. Олох уркур лары лобут, олох ханга лары мел лобут, араханы лары баллар. Ото мин бем джоннорум, этерге ляха бем беллара музыка хуриялар, хэм неустрой фигур тулыхан дем. Суялах бәді, ол кене ол әбітті, әбітті немене бұнық музыкаларын бағалысты дағыт. Мен бір группалақпын, мен бұғын бұлақ группа, сақалы группа, ол ұна күттіқ тақпыт, ұна орқайық тақпыт дейді ақпына. Шевады көмілігіндер, нотатын, плюс менуғын бартын репертуары меқы таныңдар, оғаллары берді бәді. Музыка ритм барды. Де, например, она оғылыр нағысылыр, орақ оғылыр. Иқсан мәйіне маңық ұлан бейлер, түрген мағайдық. Оны тұтығарғы ден бейін, например, тағына бөт, үлебеден тағына бөт, атақ бұтынан қайы бөт, қама бөт, үрі, қаддақ үрі барар, енек жы қама бөт, енек жы үлебеден тағына бөт, енек әлбіқ занятия бях появились доктор дахпат специальный мы ник мастерынан палкаларынан хайыбыт мастерынан ритмический рисунок оң робот и ник он дергтна вот раз два три четыре тера ола и ложкалар барды вот раз два три четыре раз два три четыре да теперь Сейчас богаты будут, иди, оголар, манека не будут. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Да. И маракасы, маракастерами, манека не будут. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Да. Турдут, оголар, турдут, турдут. Сейчас, все. Богаты будут, богаты будут. Бағызуд. Онма аньоқта. Аньоқты бұл. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Маракасар. Два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Да. Молодецар. Білген олар, білген түрген ауыста дейді бұд. Маңдық. Аға, күшкі бұл. Бұд, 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 бұд. Да, бұғайды бұд. Бұғайды бұд, бұғайды бұд. Білген ұлашқалар аны бұд. Білген олар, ұлашқалар аны бұд. Хорошо, ұлашқалар аны бұд. Бір, үкі, үш, кет. Бір, үкі, үш, кет. Үкі да. Олар, ұлашқалар аны бұл, хорошо?
Ложкалара, ложкалара. Да. Тамалара, ложкалара не будет. Хорошо, Балигин? И ты ведь, когда он не работает? Би, ики, исти. Би, ики, исти. Би, ики, ок, ит. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Я. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Я. Так. Маракастер. Он на колокольчик там. А давай не убери. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вот, молодец, стар. Маракастер, имя. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Да. Все. Все, погоди, вот. Погоди, вот. Дяна. Сустав. Дяна. Борди, вот. Раз, два, три, четыре. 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 Да, молодец, стар. Все, молодец, стар. Во-первых, слух хайр, сайдар, улуханлык слух сайдар. Того, яхка, чейна такой барлагар бар, слух. Просто жарктанлык надо, бахта. О, слух, он на ого хангарагар, ами камлихар. Юрдяган камлихар, того, яхка, именно ритмический дык, камтагана ритмический дык, бартын манык кепсайтагана ыллатагана да ритмический дык, ыллатагана даны саңада бара турар. Хана да индивет болар, чуйду хангарар болар. Мин хана бар музыка ден олақ улахан ороланыр. Вообще киеге, жонга. Того, яхка музыка ден хаддах состояние аттан даны например, олор нар ырылылдылар ди. Бу көрдөккөна телевизорго ырыгыттар кайылдар, мынык хандары мынык кандыгара площадкага, мынык ВК площадкага, ну курдук площадкаларга мен музыка популярный болар ди. Ондан кийин бир олор ылан кирип баралар автоматически. Тогоо жакка у жонго баралар кирер ник музыка ден. Оно музыка оно хөддан оглору хай сайдарар дияны бун. Тоға яққа, ота музыка ебілін кәпсәдім де бұл ритмический туғынан, оно бақта кихи хаңар, үчөйдік хаңарар болар оқа опсынан. Вообще кихи бәті, үчөйдік хаңарар болар, слуға развивайся кінар болар, вдохновение кәлер болар. Например, бұл художниктерін музыка истендер, оны маны ұрғы доқтырын әшөйдік. Например, то художниктер да вообще маның музыкадан қоған оңырық аяққа не көрдік. Бірақ музыка деген вообще незаменимый вещь яғни бұл. Тоға аяққа вообще сайынарар кейіне, культурный даған сайынарар. Музыка істебет, классический музыканы обязательно істек тәқпіт. Неделіға бейді ғадырын істек тәқпіт. Бұл Моцарт, Бах, классический музыкалары. Чайковский, Петр Ильич Чайковский. Нік ыралары істен оғылар, қайылар. Қарықтары кемен барандар бәлдерін туғы ғанабыттарын кәпсейділер. Нік күрдік. Хорық оғыларға үші байымының кәпсәнлері балылар. Например, ханнар ақандығыра қорыққа дейін, ханнар үші байдық олары оғын, мабауын, папауын күтті дейін, үші байдық кәпсейділері нік оғылар, например. Оны ұзы фантазияларын қобуандар, екеу мұзғыны істенлер, фантазияның қобуандар, оны маны кәпсейділер арағыны. Ол еген музыка, әт оқ, классический музыка дейін, вообще үшіге оғылар, спокойственный болалар, спокойный болалар, слухтарын әмір развивайдыр. Уңа лебетінен, бейді хайыл. Аха, себетті. Раз, оқ, уңа лебетінен, бұл лебетін көрдөрдім дейін оғылар. Вот. Бұл элемент бастығы барар. Аха, бейді, әсі бейді. Вот. Білген
Тордён, бирга хая, вот хорошо? Бардует, раз. Ага, а севердя, бары, бары бирга. Раз, вот. А ну, хага слибидин, тордён, дюбит, да? Хага слибидин. Вот, хага слибидин, икке, дин хая. А севердя. Раз, раз, два. Теперь, эн, аннёра. Молодец. Те. Вот. Молодец. Молодец. Тера. Барвирга не вот. И раз, два. Вот. А теперь да. Раз, два. Да. Хоютама, минг таран. А теперь да. Раз, два. Вот. И не было так. Да. Теперь. Олар, дальше вардут, дальше вардут. Бир, икки, үс. Ага, үстен юд, білген үстен юд. Тера? Бир, икки, үс. Вот. Әсі берді. Бир, икки, үс. Вот, әсі берді. Бир, икки, үс. Вот, малатсы, малатсы олар. Әсі берді. Так. Бары берген не вот. Харглан мигин кор хорошо. А себе да, бутанник. Би. О, харглан ходит атом. Мигин кор. Или бим кор. Берем не бит. Би. Би. Ус. Ага, да. Устер не вот. Устер не вот, олар. Устер. А себе да. Бардуват. Би. О, молодецтар. Тардут сюда. Будем амас, о, амас ты как? Чё? Аркитка не уда, аркитка не уда, аркитка. Во, молодец, тар. Да. Блин, ус, устанет. Би, ике, ус. Бир, икки, үш. Әсі бірді. Бир, икки, үш. Антон, мандық бара бұд. Хорошо? Әдеті бітті? Все. Барды бұд. И, бир, икки, үш. Бир, икки, үш. Бир, икки, үш. Барды бұд. Вот, молодец, да. Кюни терапевтер, оголоргут талангрын сайынларын, жаракканын оголоргутын гыртта музыка хүдда хочугей, музыканы истин, классический музыканы мен умнуман. Беребит манан тюмектенне, эсэнге хаджан.